Sunflower garden nohoine human garden hoi jaise. Manu khan sabi iman posh wise. Hey guys, welcome back to my channel. To aji la vlog to moi Nagamese te banai ase, aro Nagamese te bana ki karne koile to moi la viewers to bishi bhag Nagaland la ase, aro aji to moi Nagaland laga viral sunflower garden te jai ase. To aji tate jaine kineka hoi apni khan ke batabo, aro itu viral garden to kute ase apni khan ke sob ke kobo. To vlog to end tak sai dibi, aro moi ke support kuribole mon jaile apni moi la channel ke subscribe kuribo pare, aro itu channel ko apni itu video ke to bishi manu ke share kuribo pare. To shuru kuribo aji la vlog. To without wasting much of time, let's begin today's vlog. To itu to 5 Mile la rasta ase, 5 Mile la junction point ase. To 5 Mile la junction point pra itu side te jabo, left side te. Moikhan Chumukedima para aishe koile to left side para jabo, Dimapur para aishe koile to right side te jabo de. Itu to Green Park la area ase, Green Park ja la jaga ase. To age te jabo, age te jaine apni khan ke dikhabo the beautiful viral sunflower garden. To moikhan yate punchi jaise aro yate iman crowd ase, iman bhorta manu aise. Apni khan ke eta camera piche kuri ne dikhabo. To yate ase sunflower garden. Itu sunflower garden ase na manu laga garden ase? Manu khan to iman bishi ase. Sunflower koile to manu hi bishi dikhi ase yate. To sunflower koile to manu hi yate bishi dikhi ase. Sabi na apni khan, sob manu yate photos sotos khan khichibole aise. Aro itu rasta la opposite hi ase. To yate bishi manu aine ase aro yate ye sabi flower bi kiman sundor ase. Itu sabole sob manu aise to yate. To yate sabi manu khan kiman bhorta manu khan selfies khan loi ase aro kiman gari yate ase. To yate moikhan bi olop manu khan ke sai lobo aro yate kun kun manu ase, kun kun aise. Yate ekta Instagram viewers bi ase, junu manu bishi banaise, NL7 koine tai la channel na Instagram ase, tai bi yate bana ase. The sunflower, sunflower, sunflower. Here is the sunflower garden. To yate sunflower to bishi sundur ase, and eneka to bishi rare thake sabole. To yate matlab to bishi bhal ba tan cultivate kurine rakhise aro iman sundur dikhi ase. To apni khan bi yate photographs khan click kuribole pare. Nohoile bi yate sunflower ke damage nokurine apni khan photograph khan click kuribi. Kile koile to bishi mehnat lage banabole aro ena sightseeing karne to manu khan karne bishi diktar para banai, bishi mehnat ase. To apni khan jarur etu maintain kuribi. Sunflower sabole aise koile to apni khan yate para watermelon bi loine jabo pare. Watermelon la yate plantation ase aro moi first time watermelon la plantations dikhi ase. To ena mala te sai iman sundur sundur watermelon ase. Iman chutu chutu te tak bi ho nai. Etu khan ho nai na? Etu khan ho nai. Mala te etu dangor dangor khan to hoi jaise na? Ho nai. Acha. To yate sunflower sabole aila manu khan to etu watermelon bi baya kuri de. Tahan etu kheti to bishi dukh para kure. Tahan etu kuri ne mala to tahan to khai na, to apni khan bi etu bishi care take kuribi ki etu khan sabole aha time te apni khan etu khan ke bi biya nokuribi, because tahan la garden khan bi tahan bishi diktar para lagai. To bishi manu khan apni khan dikhi ase yate ahi ase photo khan loi ase, photo khan to lobole mana nokure kun bi, photo khan to lobi yate, nohoile bi apni khan etu khan to biya nokuri dibi. To yate sabi na iman bhorta manu ahine ase photos khan click kurile, like it's etu osor la ase na, etu karne bishi manu yate aise aro bishi sundur lage photos khan click kurile bi. To apni khan bi yate ahine khichibole paribo photos khan, aro manu khan bi bishi click kuri ase yate piche sabi, aro ki iman sundur dikhi ase. Ena manu tu yate ahine photo khan khichile toh iman sundur olabo. Apni khan la kala kala chehra hoile bi bishi sundur hobo. To yate manu khan kuta khan la side te bi khichi ase photo. To kuta khan ke bi yate anishe aro khichibole. To kiman sundur kuta ase sabi toh. Iman sundur sundur kuta ase. To bishi sundur dikhi ase. Etu la sunflower iman sundur dikhi ase na, literally iman bloom kurina ase. Etu aro bi dangor hobo. To eta iman sundur dikhi ase aro manu khan iman ahina ase yate photos khan loi ase. To enjoy bi kuri ase. To apni khan bi ahine yate photos khan click kuri ne jabole paribo. Etu tu bishi osor te ase. 5 Mile ba iman dur te nohoi. To etu bishi osor te ase. To apni khan yate ahine enjoy kuri ne photos khan click kuri ne jabi. To manu khan bi yate khan post khan kafi alag alag post khan dine matlab to yate khichi ase. To apni khan bi yate ahine khichibi aro Instagram khan te dhali ne matlab to bishi khushi khushi response khan pabi. To ita to dusra la jaga te jaine apni khan ke dikhabo dusra la jaga te kinaka ase aro utu viral juntu actual viral hoise utu jaga dikhabo de apni khan ke. To utu te jaine apni khan ke log kuribo. Itu location to apni 5 Mile ba sida rasta Green Park la area ba aro tate ase. Manu khan sunflower sabole aine dom nijor nijor la saman khan bi pauri ne ja ase sabi na, hanky khan bi chari chari ne ja ase. Yate ekta hanky, ota te ekta hanky, clip slip khan ki khan bi chari ne ja ja ase. To apni khan sunflower sabole aisile saman khan paisile to return kuri dibi manu khan. To utu sunflower to chutu thakise, juntu man ita saine aise. To ita man kuntu dangor la Doyapur la asli sunflower garden juntu viral hoise itu jaga te ja ase. To ita mahan yate punchi jaise Likheto village la gate te. To yate sabi Likheto village. To itu la under ba jabo. Itu building ase. To itu building tu yat rakhibi aro itu under te gate ba jabo. To ita man fatafat under te jabo aro under te jaine apni khan ke the viral sunflower garden dikhabo. To ita mahan juntu sunflower actual de viral hoise utu laga jaga te ahine ase aro itu tu Lethiko village te ase. Juntu laga moi poila te apni ke dikhaise itu tu rasta te pai lok aro itu tu actual ekta pura bishi area te banai ne ase, like lagai ne ase sunflower. To ita man tate jaine sabo. Aro yate toh olop dangor dangor ase sunflower toh, toh yate jaine photos khan bi click kuribo aro apni khan ke dikhabo ki kiman manu yate ahe din te sabole. Toh yate sabi bacha khan bi aise. Hello. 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 Kina bhal na? Sabi yate iman bhorta manu khan ahine ase. Hello. Kina ase? Bhal ase na? To yate sabi, iman manu khan yate photo khichi ase, aro yate ekta side la toh paki jaise, aro etu khan toh etu aste aste paki ase, aro etu side la toh olai ase tai. To yate iman bhorta manu ahine ase, etu sabole. To yate manu khan photos khan bi khichi ase. Sunflower koile toh manu khan la face bi glowing dikhi ase moi etu yate. To manu khan la face bi glowing ase. Aro sabi, kiman bhal dikhi ase, kiman bhal lagi ase jaga sabole. To etu ase. To manu khan sabi photos khan bhal bhal loi ase, ekdam bhal view pra. To bishi bhal lagi ase etu saine. To yate la sunflower toh na pura ena sabi ena paki jaise. To apni khan agar ahibole mon jai ase koile to etu la nahai ne utu juntu first te dikhai ase utu osor la sunflower toh tate jaine photos khan khichibo pare. Yate la sunflower toh ena kala kala hoi jaise. To apni khan ahile photos khan toh khichile toh bhal toh nolabo. To apni khan utu te jaile bhal hobo naki, moi etu toh suggestion dibo apni khan ke. To apni khan ke ita toh jabole time hoise. Apni khan etu vlog toh kinaka lagise moi ke comment down kurine kobi. Aro ini apni khan etu jaga te aise koile do comment and tell me. To ita toh jabo. To see you then, till then, take care. Bye bye.